Pango katoa ana te marae o Tarimano i te rā nei i te tini ngerongero e poroporoāki atu ana ki te tohunga mau rākau o Te Arawa. I kōrero a Te Ōkiwa McLean ki ētahi i whai hua nui i ngā whakaakoranga a Mita Mohi. Nei rā tana pūrongo. He rākau taumatua, he huihuinga manu. Kei te nui te tangi o te ngākau, te mōteatea o te wairua ki tēnei tino kaumātua o te ao Māori. Ko āna mahi mō te mau taiaha ki runga o Mokai, Mokoia, i reira rānō ētehi o taku whānau ake, ētehi o, o Waikato, o Maniapoto, i reira, i raro i a ia. Ko tana ngākaunui ki te tangata. I ētahi wā ka kōrerohia te, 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 te kōrero rā, he aha te mea nui o te ao, he tangata, he tangata, a ko tāna, he whakatinana i tērā kōrero. He kōtuku rerenga tahi e hoa. A te koroua nei, kāre ki te tēnei momo e ora ana i tēnei ao. Ngangahu ana te kite i arohaina nuitia te koroua nei e te katoa, nā whai anō kua tatū mai te mahi a te tangata ki te poroporoaki i tēnei tipua. He was the only man that I, I knew could stand in the middle of a prison yard, be surrounded by prisoners and have all of them just captured by his kōrero. He changed my life. He gave me hope, he gave me purpose, he gave me faith. I reira hoki te tini o āna tauira nāna i iriiri ki te rākau weriweri ki te ake rautangi i roto i ngā tau, ki te whakatutū puehu ki tō rātou aka matua kua ngaro nei. He maha tonu, kāre e taea te kōrero i te ōhaki kotahi anake, ā, kai tēnā, kai tēnā, kai tēnā, ā, ōna ake hua i kapohia mai i tana rākau. Ahakoa he rākau i raru te marumaru o Tū, ko tōna āhua, ā, te āhua i whakatō i roto i a, i ahau, ā, me ēnei tamatoa, ā, ko te, ko te kaupapa o Rongo hoki. Nō reira, he, he mea nui tērā. ki a mātou. Ko koe tēnā i whakatinana i te āhuatanga o te kōrero, ko te ngākau nui ki te tangata ahakoa ko wai. E, kei taku rangatira, haere, haere, haere ki a rātou mā. Haere e koro. Kua mea mai tō kaihanga ki a koe, kua nui ō mahi. Waihotia mā te hunga mōrehu. Tō rongonui e kawe ki te ao. He mea hiki a Koroua e ana toa kairākau nāna i whānai mai i ngā tau 80, ā mohoa noa nei. Nehua ai te kuru whakamarumaru nei ki te urupā o Puhirua, ki ngā pāpāringa o Te Rotorua nui ā Kahu, ki te ātārangi o tōna moutere, o Mokoia. Te Okiwa McLean, Te Karere.